Čitanje z lista svätého apoštola Pavla Efezanom. Bracia a sestry, Bóg nas milowania bohaty, oživí nás svoje nevumieriteje ľubosće dla, z których je nas lubował, gdyż bychmy martwi w hriechach. Z miłosće sme umoženi. On je nas z Chrystusom zbudził, a z nim przesadził do niebies. W Chrystusu Jezusu pokaza nam swoją miłość. Z tym chce się przychodnym czasem pokazać niesmierne bogactwa swojej miłości a dobroczywości. Przez umożenie, przez miłość przez wierę, a nic przez siebie, ale przez Boży dar, nic przez swoje skutki, zoby so nikt nie chodził. Myśmy Jeho skutk, przetośmy stworzeni w Chrystusu Jezusu k dobrym skutkam, których je Bóg przygotował, zobychmy nim żywi byli. Słyszeliśmy Słowo Boże. Liebe bracia, liebe sestry, liebe kniezu, liebe osadní. Święte Pismo ma jara wiele zajímavých témów, które są neobjedná, a když si to prawie uvědomíme, potom zvěšťíme, to šo má niedzie z naszym żywieniem jeden zwisk. Dženca, rune tutaj niedzieli, reči so o sobie drugim czytaniu jsme to słyszeli, o smерci. Ale tu nie jest śmierć w zmysle medycyńskiego umrecza menene, nie, tak nic. Tu idzie o inniejszą śmierć. Śmierć, którąż człowiek poczerpi, gdyż on też dycha, a jak ma swój rozum używać. Ale tola je umrety. Żywienie je zubił. W tym zmysle je prawie, że se ten pismie prawi, że człowiek se nie smie śmierci podać. Długo szutroba bije. Toho dla są mnohe pasaże Świętego Pisma ze zmortwych stany nam zabierają. Tu idzie o to, wosreć żywienia z mrtwych stanyć. List Efesa nam, kaj som prede rune praju, ma to dżens o sobie za temu, a kaj što podle Świętego Pawła tak była, je nam husto dość jara ciężko jeho słowa rozumieć, dodnić, lepiej prajne. Paweł pisa chrześcijańskim osadam koło Efezusa. Ludzie tu buchu jako dorosczeni kczeni, a spisar lista przyrunjuje ich totalne żywienie z ich niecieszym, z tym chrześcijańskim. A bez każdego kompromisa da on jasne zrozumieć, ich totalne żywienie to bez śmierć. Dokiż nie są nic kuska so zabierali z Bogiem. Żaden czas nie bychu nałożowali za wiru. Ale nitko przez kczeńcu je so im żywienie dariło, a twaria samo na Jezusa. Autor przekwapi czytarjów słyszących samo z uprajeniem, że są chrześcijanie, my nie byli sobą zasadzeni do niebies. Z tym on jasne prawi, że je przez świętą kczeńcu duchowne bydlenie pola Boha. Każdy z nas był jako dziecko kczeny. Sme przeco hiżo chrześcijanie. Ale też my najpożyczowy czasu dorosczenia bytniemy, że to nie jest samo zrozumliwe, że człowiek Bohu woprawdzitu wiru a dowieru pokaza. Husto są my też runie tak żywi, kajż oni ludzie w Efezusu predahać Buchu kczeni.
Niektóre szkóli z nas je nadziele świetne jara wużadane, a podziele poprachuje czas. Mnoho nadawków maja so spełnić. A runie naszym czasu słyszymy z mnohých stronów, ty dobisz prioryty sadzieć. Hej, co to są? Kotre prioryty? Ma dzieło przed jezbu? Gdyż chrześcijan osobitą ważność na to kładzie, na to ich się nie chodzi. Z nikim nie ma natworяться rozmowy, nikt tu jeho k sobie nie przeprosy. Gdyż wieczory jenoś jeszcze skonsumowanie telewizora obsteja, a co dalsze se na tyle prywatnych runinach odtrwa, potom zwymy rec, że te Paweł ma prawie, śmierć ma mnohe miezwocza. Ale nas Bożo mamy w naszych dniach, też między nami ludzi, którym się księca zaujazk za wszystkie żywienie. Którzy chcą żywieniu służyć. Za nich, za nas, je opět Božie mšie samozrozumliwe kruty obstatk żywienia. Aktywnie so zasadzuje za najszelakorejszych polach, hacz jako spieware kora, hacz przy redzeniu, rumowaniu albo nawiedowaniu skupin, hacz wykonuje służbu jako lektor, jako pomocnik, jako hudžbnik. Mamy w naszych riadach ludzi, którzy do kolekty nie położą eno maliczkość, ale którzy wiedzą a akceptują, co a co je trzeba, zas a zas głęboko do swojej musznie sanu za potrzebnych, za dobry skutk, jako podpieru osady. Mamy ludzi, którym się zdzierżenie przyrody zawsze człowiectwo zwoprodzi wielkim ważnym nadawkom. Mamy ludzi, którzy mir a pokoj nie znają jeno jako słowo, ale którzy to widzą jako swój osobinski nadawk, so starać o miesowne zaujazki, akceptancu, a z tym o pokoj a mir. Śmierć w zmysle słowów Świętego Pisma ma mnohe facety. A są fazy, w tych by się człowiek najradszy śmierci podał. To są one fazy, w których my jenoż na siebie myślimy, na nasze przejścia, nasze przedstawienia, na to, żebyśmy chcieli, żeby się stało, żebyśmy spokojni byli. Ale są też fazy, w których się dopominamy na oprawdzie substancjalne rzeczy. To się podamy do modlitwy z drugimi. Sme otvoreni za słowa Świętego Pisma, pytamy za towarzyszliwie zgromadnością, obdarujemy się sobą. Darujemy się czas. Takie nasze żywienie je. Zaczuwamy wiestu roztrochaność. Jeden filozofii onu prajo poprawom, by każdy człowiek drobiał w swoim zakomaj mieć dwie celce. Na jednej niech stoi człowiek je krona stworby. Ty se krona stworby. Na tamnej niech stoi nie zabudź, ty se popił. Doprocha se nauročiš. W tych mirach je nasze żywienie. Żadna wiec sama za siebie nie je prawa, je przenawanie, ale w oboje je za nasze żywienie rozsudne. To się uwiadomimy, co sme, a komu mamy się dziękować za to, co sme. Boha możemy jenoż prosić, że nam drohotne nazwanienia zmysła pełności dari, zas a zasa. A nie zabudźmy się dziękowniwo pokazać, za co, że możemy do skutka stajić, dokiż na końcu niczo nie je nasza zasłużba, ale z Jego nady sme. W dobrym duchu niech zoprawdzamy dobre skutki. Kajże Jezus wiedział sobie dziękować za wszystkie dobroty a za wszystko żywienie, tak pracujemy się też my. Z tym Jeho následują. Amen.
Nieže Jezusa w tych dniach przychota na swiedzień Twojego zmartwychwstania Cię prosimy. Ty si naše słabości přiwzał, pomaj nam, zo Tebi přeco swierni wostaniemy. Prosimy Cię. Ty był spytowany, a si so zwemu sprzeciwił. Skruć nas w wojowaniu a spytowaniach naszego żywienia. Prosimy Cię. Ty si biednym pomał, a ich wustrowiał. Wustro też dżęca ludzi ze szeje duchownie a cielnie biedy. Prosimy Cię. Ty si najhorszą śmierć za nas nasozał. Szyn też nas zwolniwych za Tobu krzyże a śmierć przenieść jako pokutu za rychy. Prosimy Cię. Nieže Jezusa, Ty si umožnik sveta. Tebi buď chvála a sláva věky na věky. Modlcie so wszyscy, żeby się moja wasz łopor spodobał Bohu Wszechmocnemu Ojcu.
Knieże Bożo, z radosću przynoszamy Ci wopor, kotryż służy naszemu umożeniu. Pokornie prosimy, naucz nas światu służbu wirywie wykonieć, a za spomożenie świata świecić. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zoso Ci stajnie aż udzie dziękujemy, Knieże Święty Wódcyszeho mocny, wieczny Bożo. Ty z silnym posczyniom niepoczynki potłoczujesz, ducha pozbiehujesz, moc a dobycze udzielujesz przez Chrystusa naszego Knieza. Przez Niego chwala Twoją krasność, Angelio, modla so Ci kniejstwa, czepotajo silnoście. Niebesa a niebieskie mocy a zbożni zerachojo sławia Cię zromadnie wyskajo. Prosimy Cię daj, co z nimi też nasze włosy so zjednocza, a pokornie uznawajo śpiewamy. Woprawdzie święty sy Knieże, żółwosze świętości. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Postytute daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpieniu wuda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmiča piće šice z niego to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnohich przelata k odawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominajo. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódczyny Jezusową śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krew Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, Knieże, na swoją cyrkę po všej zemi rozbrojenú a udospełniły lubości. Gromadź z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei zo zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza.
Smí so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a wszymi światymi, kotřiž soči ze všech wieków spodobajú, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim, dała soci Bożo wszechomocny wódźcy w jedności Ducha Świętego, wszakłała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Amen. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po nie do wiery śpiewać. Wódźcy nasz, idź w niebiesach, święto Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Silny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do skutowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas knieże od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzech przeco swobodni, a przede wszystkim za muczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przechodź Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieže Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vam zavostajam, svoj pokoj vam davam. Prosimy Cię, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, i se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza budź stajny z wami. Lejče jenjo Boże, kotreż zabiera grzechy świata.
Modlmy som. Boże, Ty rozswietlujesz każdego człowieka, kiedyś na ten świat przychodzi. Rozswieć nasze utroby ze światłem swojej miłości, żebyśmy stajnie spoznawali, co się Tobie spodoba, a woprawdzie Cię lubowali. Tak prosimy przez Niego Chrystusa, naszego Knieza. Kłazywieniam. Krzyżowe pucze są stajnie w uczonych czasach, klosztre sredu, w Kroszczycach niedzielu, dżęca własebie za dzieci a swojby, jutro punżelowe niemskie rzeczy, sredowe serbskie rzeczy. Szulskie a prynowoprojenskie dzieci zetkają się krzyżowe pucze sredu w Łoklecach 16 godzin, czwartk 15 godzin w Kroszczycach. Rożowce klosztre na niedzielach 14 godzin, w utoru 18:35 do Kemši. W Kroszczycach stajnie od punżel do piątka 18:30. W Łoklecach utoru a czwartku 18 godzin, w Dobrošicach sredu do Kemši. Kemše sú v Dobrošicach sredu 18 godzin, w Łoklecach czwartku 18:30. Seniorowe wikarii zetkają się sredu po Kemšach. Kolpingowa swojba klosztorska zetka się czwartk 20 godzin, tam przednoszuje Jörg Brojole z Kamieńca, tema je Hornia Łužica na spoczatku 30-letniej wojny. Prida je pustny w klosztrze Farabitos Čapan z Budyšina. Potem je ta spowiedź w Kroszczycach, do Kemši je ta spowiedź, pustny prida je tu piątk wieczor Fara Gabriel Schnauka z Kulowa. Prynowoprojenská wuczba w wikarii tutun tydzień nie będzie. W Łoklecach pak je w uczonych czasach, w Kroszczycach też. Formowenska wuczba czwartk 17 godzin, tu w Kroszczycach z początku w cyrkwi. Dekanatna modzina je przeproszona knutcemu modleniu do baczonia, z początku tam sobotu 21 godzin. W ostatnie przedstawicielstwo zetka się czwartk 19 godzin na farę. Zbierka przychodną niedzielu szudże biskopska za mizerio, dżens so budowaja pidurjach wobalki. Dżens za tydzień je putnikowanie swojbo do Rożanta, kemże są tam w dziewięcich. Procesjon wotinże 47 z Janskie kupele. Wosadna rada przeproszuje na pastoralny przednoszk czwartk 21.3. 19 godzin. Przednoszować będzie wicerektor Animy Florian Mroz, przednoszuje na temu Mamy krizu wiry, haj, czego dla. Na 24-godzinskie modlenie są ostatni przeproszeni od tutego piątka handżo soboty, a to do Wokleczan kapałki. Z początku piątku 18 godzin. Zakończać się już po sobotu 17:40. Wszystko je ciche, hacz na 2 godziny, od piątka 20 do 21 godzin so modlowska godzina wuhotuje w niemskie rzeczy z hudżbnikami, a sobotu 2 do na pocjoch są przeproszone o siebie na wuhotowaną modlowską godzinu dzieci a swojby. W klosztrze dżens za tydzień rano Boża msza Kolpingowców, a na pojednaczych są serbskie Kemše. Krzyżerio koszczam procesjonam. Lituši Alojnče Nowaczkojo a dalsi zajemce zetkają się k zvučovanju spěwania piatk po Kemšach na farę. Krzyżowska zhromadźizna je 22 po Kemšach na farę. Knižki krzyżowskie dostanecie w farskim biurze. Holcy, które szkodzą jako drużki, nasza apostol St. Marii do Rożanta, są w Bomonczku 24 po doponiejszych Kemšach tu w Kroszczycach na faru przeproszeni k śniadaniu a k zhromadnej rozmowie. Utro my przeprosimy o siebie tych, którzy mogli się tę służbę za przykład przedstawić, a zajem tę służbę wykonać, a wiedzą są przeproszone te wszystkie drużki z wikariem. Jutro punżu do 19 godzin pokaza sobie w Łokeczan kapałce film Passion. Za dzieci ten film pak se nie chodzi. Zemrieła je wczoraj w staroby 90 lat Maria Schmidtowa, rodzina Jeszkec z Horku, co dalsze się jeszcze wozibi. Knesnik daj zemrite wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Pored Bożej służbą, jutro punżelo rano Kemše nie są, utoro rano za żywych a zemretych sobie Jakuba Szec, sredu rano za zemreto Jurija Wałbrika a manżesku Heinzu z Kroszczyc.
Piatk wieczorny za zemrytu hertu Szpitanku, manżesko Juria a dżoko Hańdżu Rostowu ze Zejc. Sobotu przedniedzielskie za zemrytu Bauerwa Streichera, kajście żywych a zemrytych słybnych Streichera z Kroszczyc. Dzień za tydzień rano we 7 za zemrytu Mariu Klimantowu, manżesko Bauerwa a syna Joachima z Nowej Wieski, dopana za osadu. Na pojednačik za zemrytoho Heinza Laura z Horków k prenoletnemu wopomnieniu. Wiecie, ja sam był na operacji, a ja muszę za siebie rec, druby to też prawić, że sam jara dżakony. Wszystko jest odere poradziło, mulka kwalwa może prawić tym lekaram, którzy się o mnie starali. A dokiż mi się tak dereszło, to dla się medydom spontanie 2 dni dormaju, sam putnił za temu boszczani, dokiż ja musím się do toho dowieril, tu w Košticach, któregoż tu najdleje czeszczymy namiestne, jako światy, a sam tam przedwczorajszym potem przy Ruhe stał tam w Rome przy katakombach, gdzieś je osobita cyrkej, sam so dżakował za wszystku podpiru, a sam potem też wszelkie zetkania miał, tu już mam też postrowy sobu, mam strowić od Patera Wolfa, to sam zetkacz, mam postrowić was od Zoltana Tomana, a wiezo od Floriana Mroza. Bychu to krótka uprawa, ale jara zajmowa za mnie. Dżęca i niedziela letare, kwitki są przygotowane, wszystko na to pokaza, że to nešto osobito było postnego czasa. Dżęca się my zwierimy nešto czynić, że my chyba nie czynimy. Na letare sobie też na drugie ważne może na to pokazać, że je jutrowa pona wesela, z radością na jutro dadają. To dla ma nasz kor dżęc nešto przygotowane, a organist jest nešto jako nadawk stają, gdzieś u nas potem sobu wużada, za sobu czynimy. My słyszymy najpierw kor, a potem jsme šice naredže, potem ještě dvojice zpěvá kor, potom je konečné požadovanie. Amen.
Zapłać Bóg, co tu pokory, za Bogowie Bożiem się, wam wszystkim za aktywną służbę, którą jeszcze wykonali na tym miejscu, gdzie jeszcze prajene wszymkiż mają dżens, narodziny, jakie są narodziny mieli, w zeszłym czasu, daj Bóg Boże, ku żonowanie. Dnes z wami. Niech was pożonuje Boża mocna miłość Bóg, Ojca a Syn a Duch Święty. Dziecię pokój.